Sono in compagnia di signora Paola Serra che ha realizzato questo meraviglioso presepe. Eh, se Gesù bambino fosse nato appunto in Sardegna, eh, questo si sarebbe verificato appunto in questa terra al centro del Mediterraneo. E la signora Paola ci racconta in eh, poesia sarda questo evento del suo presepe. Allora, seo viuda e bivu sola, mi mancat pobiddu miu, ca fiat una bella cumpagnia. Fillus e nebodis benint a m'agatai dònnia dì, chi a mangianu e chi a merì. Sa noti est longa e maba a passai, fatzu sa preghiera prima 'e mi crocai, i a su mangianu no potzu biri s'ora de mi ndi pesai. E dònnia dì fatu chi apu is cositeddas mias, mi scutu sa missa e no tèngiu atru de fai. E pentzendi pentzendi ita podi scuncertai, un'idea a conca m'est benia de fai. Mi seu arregodada de is femieddas de canna chi mi fadiat nonna mia candu fia pitia. E po mi scaresci de sa cumpagnia chi prus non tenia, mi seu posta a preparai sa faina. E cumentzu a circai tzapus e tzapuitus, bestimenta chi non portau prus, e racumandu a filla e a nura mias de mi 'ai sa roba chi non portant prus, ca 'olia fai su presèpiu sa nascita de Gesùs. Tanta roba m'ant betiu, scherzendi e arridendi, fillus mius mi fadiant bribas e deu puru impari cun issus arriria e mi divertia. Cumentzu su triballu cun passioni, amori e passientza, tanta passientza ddui 'oliat e mancu mi nd'acatau e a s'annu no dd'apu finiu e a dus annus dd'apu acabau. Nisciusu at a crei su prexu chi tenia, bidendi cuddas femieddas de canna fendimì cumpagnia, mi pariat di essi torrada pipia. Omines e femias in costumi sadru e ndi fiant bestius a festa, s'omini a cratzoni e a barrita de pannu nieddu, cun sa betua prena de pani e binu nieddu. Is femias gunnedda de callancau dorau, camisa pintada e imbustu de brocau, e ndi fiat una cun sa croba a conca prena de pani pintau. E cun orgolliu e cuntentesa su disigiu miu apu realizau. E puru sa radiu est benia e in televisioni dd'at presentau. E totu sa de totu sa Sardigna est beniu genti, de su continenti e de atras natzionis, e is cumplimentus m'ant fatu totus, de su triballu fatu cun sa manu mia, ma su prus bellu po mei est istau is cumplimentus de sa 'idda mia. Ti praxit? Meda bella, guardi, veramente signora Paola, lei non solo è un'artista, ma è anche una poetessa.